Kansara w'egomborora eya Kikyenkye omu disiturikiti eya Ibanda, Emmanuel Kamugisha niwe abaire nagaba efuka ezi okwetoorora Ibanda South ezirikugambwa kuba ziretsirwe minisita wa Karamoja kandi omujwekyerwa wa Ibanda South omu Paramenti, Inginiya John Byabagambi. Nana enfaakazi abu beetsire abari aha bisinziine aha ni bibiri ana n'omwe, boona n'abantu 363. Okurugiirira ahari Kamugisha, ehururu egi ebaire eri ey'okwetoorora ekicweka kya minisita Byabagambi eki arikutwara, beitu abantu aha kutunga efuka ezi boorekire obutashemererwa barikugamba ngu bo babaire nibateekateeka kubugana minisita beitu kutari kwetwa okutunga efuka ezi barikubaasa kwegurira. Babamanyirire nibyo mukwenda. Okurugiirira aha batebeekaniise okugaba efuka ezi, babaire beetsire banyamwandu hamwe n'abeebembezi b'ebyanga, beitu banyamwandu aba nibo basingireyo kworeka obuhinza mutima ngu babareeteire efuka ezi okuziikuura baiba baabo. Kwonka sebo twine ekizibu kandi minisita nakimanya, rdc nakimanya n'abantu abantu twine babiri bakafeera aha ruguuto rw'omuhoro. Omwe owa Kamugamba ondiijo owa Rwomuhoro. Twayesaringa abandi bakwatwa amasasi. Kwonka kwiha emyaka egyo yoona timwine eki muratukoreire aha ruguuto hari hampusi. Tihaine eki murakozire. Hati muriyo nimutureetera efuka z'okuziika abakutomerwa motoka. Hati ku twija omu kanso hagwaho nk'orujura, obundi tweganya kutaaha omu kiteeburizo omu. Ahansi n'omucuucu n'emira, kandi emira tugihererukire, kandi ahaiguru amabaati n'ag'okutekukaho. Ezo sente sebo kuri nogira ngu muzikwase mukatuteraho humps hariho miriyoni ishatu ziriyo niziza kubaganwa abantu kinaana miriyoni ishatu niziza kubaganwa abantu kinaana ziriho nizigyenda okwo omu bihamahama kwonka miriyoni ishatu ezi kuri bazikwase bakaza hare aha ruguuto bakatuteraho humps nangwa ibiri ishatu tikikatuyambire. Oihireho banyamwanda aboorekire obuhinza mutima, Bo bakuru b'ebyanga nabo batugambiire enshonga nyingi ezirikuteganisa ebyaro byabo. Amaizi, amaizi gakyenkye gabaire amaizi hamwe n'amashanyarazi, abantu nibenda amashanyarazi, nibenda amaizi nangwa n'obuheereza omu marwariro cyane health center tu hati bagigradingire yaaza aha health center 3 kuri nibaguma nibatuheereza emibazi n'abashaho. Emmanuel Kamugisha abaire ayebembeire ehururu egi naagira ngu enteekateeka y'abantu aba egwire beitu ekigyendererwa kya minisita n'okuyamba abantu kurwanisa obworo kandi hati arabiire omu kugaba efuka okutunguura eby'obuhingi. Arikuba nayenda ebitabo by'abaana, nayenda sabundi, nayenda ekiteteeya kwonka osanga obundi kandi ez'okugura enfuka obundi zamuremerera mbwenu nagira ngu nawe kayizire aho abaase kubayamba kugira ngu nabo kabakwatireho kibayambe okuhinga yaaba naateekateeka kugura ebitabo by'abaana. Beitu n'obu bamwe bangire efuka ezi, abandi boorekire okusiima kandi okurugiirira ahari Kamugisha, efuka zirikurenga kakaaga nizo zigabiirwe abantu aba. Gashakwa Timothy Mushabe, omuri Ibanda.